Jadi selalu saja ya ketika para nabi, para pejuang berdakwah itu pasti yang termasuk menentang dengan keras ya. Itu adalah kelompok-kelompok elit ya yang kalau dalam Al-Quran itu disebut dengan Al-Mala'u makanya kalau jenengan baca Al-Quran itu kan sering ya Fakolal Mala'u gitu kan Wakolal Mala'u Al-Mala' Al-Mala' itu adalah kaum elit, golongan elit di suatu masyarakat suatu masyarakat Begitu juga yang dihadapi Nabi Nuh alaihissalam. Ketika Nabi Nuh berdakwah, sama hampir seperti Nabi-Nabi yang lain, beliau juga menghadapi perlawanan dari al-malak atau orang-orang kalangan elit. Nah, kalau kita lihat Nabi Muhammad SAW, eh, ngaji, ngaji ya. Kita lihat Nabi Muhammad SAW ya. Yang tentang Nabi itu kan siapa aja namanya yang kalian ingat. Ha? Abu Jahal, ya kan? Siapa lagi? Umayyah. Abu Sofwan itu kan? Ha? Itu orang-orang elit itu. Mereka itu bangsawanku. Quraisy. Mereka itu al-malaknya orang Quraisy. Nah kalian kan sekarang berpikir ya, ketika mendengarkan penjelasan seperti ini, apalagi dipandu oleh Al-Quran. Kenapa kok orang-orang elit itu yang menentang Nabi? Hah? Kenapa orang-orang elit itu yang menentang Nabi? Bahkan paling keras di barisan terdepan karena merekalah yang terganggu kepentingan Kepentingannya, jadi ketika Nabi Muhammad contoh ya berdakwah ingin mengangkat martabat manusia yang dimana manusia itu semuanya itu derajatnya sama, ya kan? Ya, mau kulit putih, kulit hitam. Bahkan Nabi Muhammad ingin menghapus perbudakan.